li ovo stablo drveta? Liči na stablo. Evo veverice. Ona se penje u stablo. Je li ovo stablo drveta? Liči na stablo. Evo tigrića. On se penje u stablo. Je li ovo stablo drveta? Liči na stablo. Evo majmuna. Majmun se penje u stablo. Ovo nije stablo. Liči na stablo, ali nije. Ovo je slonova surla. Veverica, tigrić i majmun klizaju se niz slonovu surlu. Da li ona i tebi liči na tobogan?